Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, back to back, Kahelo 2 coming soon, nangtum chethan nang manang, lasi komat chepajan abang phu bate ilitum kehai kachinghon nai Jenu Vlogs tame chepajan thikpon longpo, lapen ke Sunjit Ronghang tame labangso chepajan long thikpon longpo, lasi kadokave ta itum langdun hor nang, support nang, lapen ke non shooting bomlo kehai Jenu sir atum, lasi kadokave tame itum kanghon pen support nang, lapen ke like, comment abang tengdun nang nelo. Je, lapuson lo. Lasi non Kahelo 2 along abang ke ilitum action abang langmesenji, lapen drama action tum langmepipo. Lalo, lasi non abang pulote shooting bomlo kehai Jenu sir atum, lasi promo abang klangklelang, lasi poster abang sitame thekpon longlo kadokave sitame, alangli YouTube channel along mate poster sitame ilitum thekpon longlo mate di, lalo jo. Kahelo 2 abang, Kahelo abang, Kahelo, Kahelo part 2, 2 abang ilitum thekpon long ik ta prang pu komat non alanglitum shooting ik bomlo, lapen ke non Kahelo 1 along mane itum langdamdelang pote nommat Set Production along langdam phinot, lapen ke nanglitum episode 1, episode 2, episode 3 sitame nangtum thekpon long lapu guys. Lalo jo, lasi short video ke langmesen asonsi thekpon dam longpo, lalo, lasi non ilitum kehai Jenu sir atum non shooting bomlo, lasi non la Kahelo 2, Kahelo 2 coming soon tame ilitum thekpon nang prang po guys, lasi kadokave tame itum chonghong prong nang, lasi kadokave tame support nang, lasi or Karbi Anglong tame support nangpo, labangso itum ta Karbi a-film mate methang a-film pachethang aphan itum bor-idun nang kadokave ta, lalo jo. Lasi non chepajan abang phu pulote Sunjit Ronghang sitame do, lapen ke actor actress pulote arji kemenei lake nanglitum ta thekpon longpo, chini rupo kadokave ta tok ano sitame thekpon longpo, lalo, lasi kanang, lasi kadokave sitame chonghong prong nang, kadokave sitame itum Set Production along humri nang lapen subscribe nang, ansi millions paridun nang, ansi views tame ongdun nang millions, ansi millions lo ongdun nangpo. Lalo, lapen ilitum Karbi Anglong pen YouTube channel mate views kebas tame ilitum Karbi Anglong pen views kebas nai sitame millions tame ilitum Set Production along halang ilitum millions kelidun sitame lapulo, lasi Set Production along abang ke ilitum views tame pin an ke 1 million, 2 million sitame badunlo, lapuson lo, lalo ansi ilitum ta chethang pom bom pom millions, millions thanglo. Lasi kadokave sitame ilitum ansi support nangpo, ansi pachethang aphansi ilitum ta bor-idun nangpo, lalo, lasi non kevangji Kahelo 2 along abang ilitum chepajan abang kadokave tame thekpon long lapu guys, lapen ke ha bihek pen story sitame ilitum thekpon longpo, labangso Kahelo 2 pu alongsi coming soon along ilitum thekpon longpo, lapen coming soon sitame trailer tame ilitum thekpon long dak prangpo, lalo jo. Lasi kadokave tame itum chonghong prong nang, lasi pini video ke ladak le pajut prong nang, lasi next video itum nang, lasi dome thangme, kurvangthu, bye bye, tata.